Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскомы валтӥсез бордысен. Сюрес учыръёслы дасьлон режим вордӥськонозь кыстӥськоз, вераз элькунлэн тӧроез. Соку ик тодмо луозы чиновникъёс пӧлын воштӥськонъёс но. Элькунамы ож вакытысь нылпиослы коньдон тырыны кутскизы, но уксё ваньмызлы уз висъяськы. Кин басьтоз, валэктоз Юргис Алексеев. Удмурт сям-йылолъёсын пыӵам инты — Ижкарысь «Мугур» студия. Горд сюен ужан вашкала сямез улӟытӥз Степановъёслэн семьязы. Ижкарын сюрес учыръёслы дасьлон режим ӧжытсэ вордӥськонозь кыстӥськоз, вераз элькунлэн тӧроез. Вуоно арняе УКС югдурез тупатӥз ке, сое дугдытозы. Соку ик тодмо луозы янгышам чиновникъёс пӧлын воштӥськонъёс но. Туннэ нуналлы тупатыны кылемын 43 объектъёс. Вот мы будем работать и субботу, и воскресенье. Если мы к понедельнику завершим все латания этих дыр, да, понедельник отменим ЧС. И будем разбираться. Будем разбираться, совершенно верно. Для этого нужно время. У меня документы лежат на столе, мне всё понятно. Элькун тӧролэн журналистъёсын пумиськонэз ортчиз арбитраж судлэн коллегиез бӧрсьы. Солэн ужаз пыриськиз Александр Соловьёв но. Элькунлэн тӧроез судьяосын вераськоназ йылпумъян лэсьтӥз кун азьмуртэн пумиськонлы. 2019-тӥ арын дорамы Михаил Калашниковлэн юбилеезлы сӥзем ужрадъёс ортчозы. Со сярысь пуктэт улэ киньюртэмзэ кельтӥз Владимир Путин. Дорамы трос куноос вуозы, Россиысь гинэ уз, кунгож сьӧрысь но. Соин Ижкарысь аэропорт но выльдэмын луоз. Со сяна, пайдаё вераськон мынӥз вытъёсты дорамы кельтонъя но. Пенсионеръёслэн мерлыко кенешсы азьвыл проездной билетъёсты берыктыны куре. Таӵе вазиськонэн соос потӥзы элькун кивалтӥсьёслы, ивортӥз транспортъя но сюрес возёсъя министр Виктор Вахромеев. Тодады вайтом, проездной билетъёсты вузаны кутскизы толшорысен. Соос кык пумо. Одӥгез 360 манет сылэ. Со транспортэн 60 пол мыныны-ветлыны луонлык сётэ. Билет бордын 60 талон. Кыкетӥез проездной 600 манет сылэ. Капчиятонъёсты басьтӥсьёс верало, та быдӟа дунэз соос вормыны уг быгато. Соин пенсионеръёс ужпумез сэрттыны-пертчыны куро. Та дырлы элькун кивалтэтлэн куремезъя транспортъя но сюрес возёсъя министерствоен ужась группа кылдытэмын. Отчы огазеяськонлэн ёзчиосыз но пыремын. Удмуртиын ортчем уйнунал куспын кык автомашинаос бекмылязы. Одӥгез сюрес учыр пусъемын Воткинск — Чайковский сюрес вылын, мукетыз — Эгра — Глазов трассалэн Балезино ёростӥ ортчись люкетаз. Кун автоинспекциын пусъё, таӵе куазен эшшо но сак луоно сюресъёс вылын. Чаклано ӝоглыкез, автомашинаослэсь виссэс. Нош куазез эскерисьёс иворто, матысь нуналъёсы сюресъёс вылын йӧвалег лымы букосъёс луыны быгатозы. Соин инспекторъёс алигес право басьтэм муртъёслы руль сьӧры пуксёнлэсь возиськыны куро. Ижкарын трамвайёс шуккиськом бере вӧсь луэм муртъёслы страховой компаниен коньдон висъямын луыны быгатоз. «Ижгӧт» «Ингосстрахен» ужа. Ӵапак отчы вазиськыны куро аварие сюрем адямиосты. Тодады вайтом, арнялэн кутсконаз Ижкарын кык трамвайёс мырӟиськизы. Авария пусъем интын эмъюрттэт сётэмын 25 муртлы, 13-ез вуттэмын больницае. Выплатаос басьтон понна кулэ луись ужкагазъёсын страховой компание вазиськоно. Авариен сэрен тазалык уродмемын ке, выплатаос 2 миллион манетозь луыны быгато. Удмуртиын йыртэмасьёс ки улэ шедьылэм пиналъёслы юрттонъя ёзэз кылдӥз. Со нылпи элькун эмъяськонниын ужа. Службаын психологъёс, психотерапевт но мерлык ёзэсысь ӧнерчи юрттэт сётоз. Та вакыт кивалтӥсьёс котькуд ёросын пиналъёсын ужась психологлэсь ставказэ усьтыны луонлыкъёсты эскеро. Секыт учыре шедем нылпиосын ёросъёсын администраци ёзэтъёс но тыршо. Алнашын та вакыт семьязы нылпиослэсь эрикрадзэс тӥян вить учыр пусъемын. Югдурез чаклан вылысь быдэ вуымтэосын ужанъя ёзэт толэзьлы быдэ нимысьтыз эскеронъёсын пота. Анай-атайёс и юлыса кутске дыръя уло, сыӵеосты но тӥни чакласа возиськомы, кудаз нылпиос урокъёсы уг ветло, сыӵе семьяосты чакласа возиськом, ужзы ӧвӧл анай-атайёслэн, сыӵе семьяосты нош ик, сыӵе семьяосы пыраськом, и кудъёсыз тани палэнэ потыса ужало одӥгез, анайзы или атайзы, а нылпиос кылё или бабушказы доры, песяйёссы доры. Анай кылэз дышетонъя «Чингыли» нимо мультимедийной курс кылдытон борды басьтӥськизы «Шунды» огазеяськонысь егитъёс но дышетонъя министерство. Проект радын покчи нылпиос понна диск кылдытэмын луоз. Отчы пырозы удмурт кылэз дышетонъя 10 видеоурокъёс но компьютер шудонъёс. Кылтӥрлыкез узырмытыны юрттозы суредъёсын аудиословарь но нылпиослы сӥзем выль удмурт произведениос. Проект радын ялӥськом вожвылъяськон, удмурт писательёс, кылбурчиос, пӧлын 18 аресысен 35 аресозь егитъёс быгатозы ыстыны кылбуръёссэс, выжыкылъёссэс, мадиськонъёссэс удмурт кылын. Соос пӧлысь ми быръёмы тужгес но устооссэ но пыртомы диск выламы аудиоформатэн. Элькунамы ож вакытысь нылпиослы коньдон тырыны кутскизы. 1945-тӥ арын 31-тӥ толсурозь вордскем муртъёслы юрттэт сётыны Удмуртия 41 миллион манет висъяз. Шаерамы коньдонэз толэзьлы быдэ басьтозы 8000 арлыдоос. Пичи Пурга ёросын Быдӟым Атыкай ож вакытэ будэмъёс 2000 пала лыдъясько, но юрттэт ваньзы уз басьтэ, соос чакламын нокыӵе мукет капчиятонъёс басьтӥсьтэмъёслы гинэ. Азьланьтоз Юргис Алексеев. Ким Ивановичлы Быдӟым Атыкай ож кутскыку 4 арес гинэ вал. Атайзэ фронтэ басьтӥзы, анаез кулӥз. Куинь пичи нылпиос сюдӥсь-вордӥсьтэк кылизы. Сютэм-кулонтэм вылысь кураськыса ветлоно луиз. Ну, как сказать, я сестра шаль завязывала сзади, вот так вот, и идём. Ну, мне-то как мальчику больше давали, вот ходили по дворам. Ким Иванович нылпи юртын будӥз, ноку но нокыӵе юрттэтъёс ӧз басья. Кузпалэныз Елена Матвеевнаен 45 ар ӵоже ӵош уло ни. Выль катъя сётӥськись юрттэт сокем бадӟым ӧвӧл ке но, шӧдскымон, шуо. Огшоры адямиослы со 500 манет но трос ук со, 500 ке но, туж ми со понна шумпотӥськом ини, азьло ӧй вал бере. И азьло юрттэт ӧй вал ук ай, этот, детдомын вордскем нылпиослы юрттэт номыр но ӧй вал, али кӧня ке но юртто ук, всё равно коть квартира сёто мар. А ми весь ваньзэ асьме кужмын лэсьтэмын, тани кызьы быгатӥськом, озьы улӥськом. Но кытысь но мукет юрттэт ӧй вал. Ож вакытэ будэмъёслы коньдонэн юрттэт сётон сярысь кат улонэ пыӵаны кутскиз туэ 1-тӥ толшорысен. Но уксё тырыны кутскизы та толэзе гинэ. Али кык толэзь понна коньдон сёто толшорлы но тулыспаллы. Пичи Пурга ёросын Быдӟым Атыкай ож вакытэ будэмъёс 2000 пала лыдъясько. Ваньзы уз басьтэ, нокыӵе мукет капчиятонъёс басьтӥсьтэмъёс гинэ. Сое басьтон понна кулэ ми доры лыктыса гожтыны заявление, сьӧразы басьтыны поощрение, кыкетӥ группа войны кулэ милемлы поощрение и кулэ на стаж. Кышномуртъёслы кулэ 40 ар, пиосмуртъёслы кулэ 45. Если со условиос ке ӧвӧл, заявление гожтыны уг быгато. Та пусъем куронъёслы тупамтэенызы ӧнерчиос трос муртъёслы юрттэт сётыны быгатымтэзы сярысь веразы ини. Та юрттэтэз уз басьтэ ожысь но ужысь ветеранъёс, сӧсыръёс, ожын быремъёслэн кузпалъёссы но мерлыко юрттэт басьтӥсь мукет адямиос. Огъя элькунамы Быдӟым Атыкай ож вакытэ будэм 8000 пала адями мерлыко юрттэтэз басьтоз. Юргис Алексеев, Светлана Буланова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэ 22-тӥ инвожо толэзе Быдӟым Атыкай ож кутскем дырысен 75 ар тырме. Ожмаськонъёсы со вакыт дуннеысь тросэз кунъёс кыскемын вал. Фашист тушмонэз вормон понна вань кужым сётэмын, трос егит нылъёс но пиос нырысетӥ нуналаз ик фронтэ кошкизы. Огез соос пӧлысь та вакыт Марий Элын, Бадӟым Карлыган гуртын улӥсь Тихон Петров. Тихон Петровез Быдӟым ож кутскон нуналэ ик армие басьтӥзы. Приморский крайын танк бригадае разведрота сюриз. Япониен кунгожез утиз кыкетӥ фронтлэсь. 44-тӥ арын куинетӥ Белорус фронтэз быдтонэ пыриськиз. Отын ик сӧсырмиз. Первый танк марыме кошкиз, марыме, под мост тазьы, ложный. Со вылтӥ Поповлэн механик скоросте бадӟымен лобыса кошкиз, полный скоросте 80-иськем часса, тридцать четвёрки, быстрый. И со лобиз, со кошкиз, марыме, сизьым одно точке быдтӥз шуизы, и герой присвоить за экрем точки ни, тогда бур полтӥз утӥськом, мине учырай. Но котькуд учырын секыт малпанъёслы ӧз сётӥське, тодаз вае Тихон Игнатьевич. Серекъяны, шулдыръяськыны муг шедьто вал. Телефон номерзэс кельтӥллям, немецъёс таӵе аппарат. Звонить кариськом: «Эй, немцы, давай, 200 муртны сиён дасё». По-русски: «Я, я», шуо со. «Verstehen, Kamerad», шуиськом. Тихон Петров Отечественной войналэн орденэзлэн но «За отвагу» медальёслэн кавалерзы луэ. Кун данъетъёсын артэ ик Тихон Игнатьевич яратоно крезьгуро инструментсэ утe. Пинал дырысеныз ас киыныз лэсьтэм кубызэн шудылӥз, таиз нош 90 арес тырмонэзлы кузьым. Бадӟым Карлыган гуртын Тихон Петровез тодӥсьтэмез ӧвӧл. Капчи мылкыдо, вераськыны яратӥсь воргоронэз гажаса бабай нимало. Тихон Игнатьевичлы 93 арес тырмиз, но со быдӟа арлыд солы уд сёты. Туалтэ лымы сюзя али, Велосипедэн ветлэ со. Чередъёсын но вуэ со велосипедэн. Виноградэз вань солэн. Мар ай, емышъёсыз та аръёсын ӧз довты али. Вужмиз-а, мар-а писпуэз. Тэк уго. Ожмаськон аръёс сярысь тодэ ваёнъёс но туспуктэмъёс гинэ кылемын. Чыжы-выжыосыз танкист луэмзэ тодыса, шудон но кузьмалляло. Мӧзмыны чик но уг сёто, шуэ Тихон Петрович. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мултан уж йылпумъяськем дырысен туэ 120 ар тырме. Со мытэмын вал 1892-тӥ арын, нош йылпумъяськиз ньыль ар ортчыса гинэ. Мултан ужен герӟаськем зэмлыклэн вормемез дырысен 120 ар тырмонэз пусйыны дасясько Кизнер ёросын. Короленко черкогуртысь музейын мултан ужен герӟаськем пӧртэм туспуктэмъёсын но документъёсын адӟытон усьтэмын луоз, конференциос ортчозы. Озьы ик малпаськомы фотовыставка карыны, со ужалоз милям школаосын, ёростӥ ветлоз со выставкамы. Но самой бадӟымез, конечно, уж луоз сентябрь толэзе, луоз бадӟым конференция, кык нунал со кыстӥськоз, нырысетӥ нуналэз луоз Ижкарын. Отын со конференция, научно-практической конференциын пыриськозы пӧртэм учёнойёс, нош кыкетӥ нуналаз уже луоз именно милям Короленкоын. Удмурт сям-йылолъёсын пыӵам инты — Ижкарысь «Мугур» студия. Татын горд сюен ужан вашкала сямез улӟытӥзы, туала шӧм пыӵатӥзы. Степановъёслэн студиязы вуылӥз Светлана Оконникова. «Мугур» студиын пичиез но, бадӟымез но ас мылкыд каремезъя киуж быръе. 3 аресъемез горд сюен тодматскон сямен тросгес сое нянялоз. Нош бадӟымез сюй пыр мылкыдзэ шараялоз, валэктэ «Мугур» студиен кивалтӥсь. Сюй туж астэ шӧдӥсь материал, мон шуысал. Урод ке мылкыдыд, озьыгес ик пӧрме ужед но. Со ваньзэ шӧдэ. Умойгес ке, туж капчиен ваньмыз мынэ, капчиен пӧрме, мылкыд ик лоба, куке шӧдкод, кыӵе ке со тулкымез. Озьы сюйлэсь кылдэм киужлэн аслаз аспӧртэмлыкез, пусэз кылдэ. Вашкала дыръя удмурт кибашлыос киужъёссэс нимысьтыз тодметэн пусйылӥллям. Озьы котькуд киужлэн кузёез тодмо луылӥз. Со пус семьяысь семьяе выжылӥз. Та сямез улӟытон борды басьтӥськиз Анатолий Степанов. Ас выжыезлэсь пуссэ со песянаезлэсь тодӥз. Куинь подэтэз вал дедулэн. Собере тани атайлэн. Мон, если нырысетӥ пиез ке атайлэн, мон пуктӥсько тани татчы. Вася братэлэн, если ке, со шораз. Ещё одӥг ми куинь кузя ке, куиньметӥез братмы тани татчы пуктэ. Пусэн валче улӟиз удмуртъёслэн горд сюен вурон ужзы но. Туннэ сюен тунсыкъяськон «Мугур» мастерскойлы луыса вӧлме удмурт но ӟуч калык пӧлы. Сюйлэсь лэсьтэм корка пуш, арбериос, сиськон тӥрлыкъёс матын бадӟымъёслы. Нылпиос кыстӥсько шудонъёс но мунёос пӧрмытон борды. Шудон кыл но шуд кыллэсь кылдэмын. Тодкод ведь сое? Шудон кыл. Со шуд кыллэсь, и шудса адями ассэ пичи пинал нырысь ик шудо, шӧдэ, шудон, шуд, со сыӵе туж мур малпаса верамын. Шудса сямен гинэ, шудса сямен ми кылдытӥськом та шудонъёсмес. И пӧрме-а, уг-а, но шудыны та шудонъёсынымы милям луэ. Малы ке шуоно, ми огшоры шулан со ӧвӧл, а та шуланъёсмы милям шуласа луэ крезьгур кылдытыны. Светлана Конникова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна йӧскалык редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом ӵукна эфирын. Ӟеч луэ.